Teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ve shinˉ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ lawn peuˬ laꞈ k'awꞈ caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ ngaˬ hui yaˇ nehˬ co caˇ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui tu g'a ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ teˇ geh tu ve awˬ hk'aw lo le k'a chiˇ mvuh piˇ-a. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tu shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo nawˬ chehˇ leh ga laˇ leh uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ la taˍ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ tawn maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ, awˬ lawn peuˬ teˇ tawn nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'a k'a chiˇ mvuh k'ai tuˬ ve nawˬ haꞈ ve ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te hpaˇ taˍ ve, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te hpaˇ taˍ ve, chi beuꞈ lo Haˍleˍluˍyaˍ, teˇ geh liꞈ hkawˇ-e hk'a leh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yoˬ. Chi beuꞈ lo Haˍleˍluˍyaˍ, miˬguiˬ mvuhˇ naw yaˇ hk'a peu-eˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ nyi teˇ yanˇ le le awˬ hk'aw lo hk'a daˇ kaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te hpaˇ taˍ ve, chi beuꞈ lo Haˍleˍluˍyaˍ, teˇ geh liꞈ hkawˇ-e hk'a leh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yoˬ. Chi beuꞈ lo Haˍleˍluˍyaˍ, miˬguiˬ mvuhˇ naw yaˇ hk'a peu-eˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Chi beuꞈ lo Haˍleˍluˍyaˍ, teˇ geh liꞈ hkawˇ-e hk'a leh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yoˬ. Chi beuꞈ lo Haˍleˍluˍyaˍ, miˬguiˬ mvuhˇ naw yaˇ hk'a peu-eˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Jawˇ nawˇ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ g'euˆ paw leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. jaˇ ve mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ a shaꞈ g'a teꞈ k'ai kuiˬ, teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve mvuhˇ shawˉ awˬ nyi suhˉ hk'aw lo nawˬ laˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ k'ai ve yaꞈ k'aw hkui peꞈ teˇ peꞈ le, G'uiˬsha sheh yuˬ bon naꞈ laˇ. G'uiˬsha daꞈ paˍ awˬ hawˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ chehˇ gaˇ ve, sheh yuˬ laˇ. Jawˇmawˇ-oˬ, chiˇ aꞈ ve, ngaˬ k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw nawˬ maˇ chehˇ maˇ hpehꞈ. Nawˬ ceh tiˉ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, awˬ g'aˇ piˇ ve nawˬ laꞈ sheh, g'a nuˇ puiˉ ve chaw htaꞈ sheh yuˬ laˇ, Jawˇmawˇ-oˬ. Mvuhˇ shawˉ awˬ nyi suhˉ hk'aw lo nawˬ laˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ k'ai ve yaꞈ k'aw hkui peꞈ teˇ peꞈ le, G'uiˬsha sheh yuˬ bon naꞈ laˇ. G'uiˬsha daꞈ paˍ awˬ hawˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ chehˇ gaˇ ve, sheh yuˬ laˇ. Jawˇmawˇ-oˬ, chiˇ aꞈ ve, ngaˬ k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw nawˬ maˇ chehˇ maˇ hpehꞈ. Nawˬ ceh tiˉ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, awˬ g'aˇ piˇ ve nawˬ laꞈ sheh, g'a nuˇ puiˉ ve chaw htaꞈ sheh yuˬ laˇ, Jawˇmawˇ-oˬ. Sheh yuˬ laˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, chiˇ aꞈ ve, ngaˬ k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw nawˬ maˇ chehˇ maˇ hpehꞈ. Nawˬ ceh tiˉ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, awˬ g'aˇ piˇ ve nawˬ laꞈ sheh, g'a nuˇ puiˉ ve chaw htaꞈ sheh yuˬ laˇ, Jawˇmawˇ-oˬ. G'a nuˇ puiˉ jaˇ ve chaw htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Nyi taw teˇ taw bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nehˬ mawˇ htaw htaꞈ teˇ geh g'aw k'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyi teˇ pawˆ sheˍ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ ehˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon, taˍ tcuh taˍ jo chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ hpawˇ yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve Yeˍsuˆ maˇ hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan liꞈ piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te a laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui teˇ geh nyi ma gu ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ yaˇ htaꞈ jiˇ loꞈ e g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo le yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Chiˇ mvuh lawˬ, k'aoˍ meuˇ hkawˇ hk'a leh, kanˇ paˆ uiˍ haꞈ pehnˇ piˇ ve G'uiˬsha, miˬguiˬ mvuhˇ naw yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. Meuˇ kuiˬ ha kuiˬ lawˬ kuiˬ piˇ laˇ ve awˬ bon, G'uiˬsha bon htaꞈ leuˉ k'ai leh maˇ hpehꞈ. Laˬ kuiˬ taˇ kuiˬ g'a kuiˬ haꞈ shaˉ laˇ ve pon, G'uiˬsha bon htaꞈ te nawˬ leh chiˇ mvuh. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ, k'aoˍ meuˇ hkawˇ hk'a leh, kanˇ paˆ uiˍ haꞈ pehnˇ G'uiˬsha, miˬguiˬ mvuhˇ naw yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ nyi ha pa mvuhˇ haw leh iˉ kaˆ, nawˬ bon a shu teˇ g'aˇ paˍ laˇ le. Venˇbaˆ hk'aw lo hk'a suh chehˇ ve nawˬ ve co ha htaꞈ a shu teˇ g'aˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. K'a meuˇ hkawˇ k'a leh, kanˇ paˆ uiˍ haꞈ pehnˇ piˇ ve G'uiˬsha, miˬguiˬ mvuhˇ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. K'a meuˇ hkawˇ k'a leh, kanˇ paˆ uiˍ haꞈ pehnˇ piˇ ve G'uiˬsha, miˬguiˬ mvuhˇ naw yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. Caˇ leh shiˍ tawˇ hkawˇ g'aw k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ ehˉ 3 leh 4, ngaˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ taˇ piˇ leh, ngaˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ taˇ piˇ ve htawˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh haꞈ k'aˉ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ hkawehˇ puiˉ, maˇ caˆ muiˬ puiˉ leh, nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ. 18 ခုမြောက် စံလမ်းကျမ်း အပိုဒ်ငယ် 1။ အို ထာဝရဘုရား၊ အကျွန်ုပ်၏ ခွန်အားဗလတည်းဟူသော ကိုယ်တော်ကို အကျွန်ုပ် ချစ်ပါ၏။ 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 ka naˉ ehˉ 13. Chaw yaˇ hui g'a hpuˇ jaw ve beˬ beˬ lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htawˇ ka tiꞈ yeˬ leh nawˬ hui hk'aˬ maˇ g'a ve beˬ beˬ lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, beˬ beˬ lawˇ ve htaꞈ hpuˇ htaˇ, nawˬ hui hk'aˬ g'a tuˬ awˬ pon ve a k'awꞈ htaꞈ yawˇ gu taˍ tuˬ yoˬ. မစိုးရိမ်နှင့်၊ ငါသည် သင့်ဘက်မှာ ရှိ၏။ မကြောက်နှင့်၊ သင်၏ဘုရားသခင် ငါသည် သင့်ကို ခိုင်ခံ့စေမည်။ သင့်ကို စောင့်မတော်မူမည်။ ငါ့သစ္စာလက်ယာလက်ဖြင့် သင့်ကို ထောက်ပံ့တော်မူမည်။ ဟေရှာယ အနာဂတ္တိကျမ်း အခန်းကြီး 40 အခန်းငယ် 10။ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 14. Ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ lawˬ ve k'o, nawˬ hui lawˬ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. K'awꞈ caˇ leh, naˍ bon shehˇ leh awˬ chawˇ nyiˇ g'aˇ k'a ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Jawˇ mvuh nawˬ ve yehˬ hk'aw g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Maˇ kawˆ ve laˇ, shiˍ taˍ htawˇ, maˇ kawˆ ve laˇ. Chi hk'aw nawˬ ve a shaꞈ leh teˇ nyi, nawˬ ngaˬ hui ve co ha hk'aˬ lo g'a k'ai tuˬ ve awˬ lawn chi htaꞈ nawˬ dawˇ nyi cawˬ laˇ. Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Jawˇmawˇ-oˬ, kuˬ ve chaw hui hk'a peu-eˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa ve yehˬ hk'aw g'a maˇ hpehꞈ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ yonˍ leh, ngaˬ htaꞈ cuˇ ve chaw ceh tiˉ, co co mvuhˇ naw ve yehˬ hk'aw g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Jawˇmawˇ-oˬ, kuˬ ve chaw hui hk'a peu-eˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa ve yehˬ hk'aw g'a maˇ hpehꞈ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ yonˍ leh, ngaˬ htaꞈ cuˇ ve chaw ceh tiˉ, co co mvuhˇ naw ve yehˬ hk'aw g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Co co mvuhˇ naw ve yehˬ hk'aw g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Caˇ leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw daꞈ ve htaꞈ na leh sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chaw moˍ leuˉ teˇ g'aˇ teˇ htaˇ awˬ hk'aw daꞈ hpehꞈ tuˬ hk'a meuˍ liꞈ naˍ baꞈ awˬ jawˇ hpawˇ lo cawˬ ve awˬ ha shehˆ, awˬ ha shehˆ. Awˬ lawn lonˉ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lehˬ, biˇ jaˇ leh nyi ma htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ k'awꞈ cawˬ la piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, yeˬ jaˇ leh maˇ shiˍ puiˉ ve chaw htaꞈ shiˍ puiˉ hpehꞈ la piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hteˇ jaˇ leh nyi ma htaꞈ ha lehˬ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha tawˇ piˇ taˍ ve teˇ hpaˍ lehˬ, kehˬ daꞈ jaˇ leh mehˆ shiˍ htaꞈ mawˬ la piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ kehˬ jaˇ leh co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha suhˉ taˆ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, hteˇ jaˇ leh hk'a peu-eˬ cawˇ ve deˇ deˇ yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw nawˬ ve awˬ ceˬ shaˍ tiꞈ g'a ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ shiˍ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ le. Ngaˬ maˇ mawˬ ve ngaˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhˇ kehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ shiˍ taˍ kaꞈ te ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ htawˇ, nawˬ ve awˬ ceˬ maˇ g'a g'a te tuˬ a ciˉ tawˍ taˍ laˇ-oˆ. Venˇbaˆ lehˬ ngaˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ taˇ uˉ peunˍ tcuh laˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, ngaˬ hteˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la leh, uiˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve haˉ hpawˇ leh ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve mawꞈ k'aw hk'a yaw ve tawˇ teˇ hpaˍ leh ngaˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a dawˇ nyi ve teˇ hpaˍ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ nawˬ nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la piˇ-oˆ. K'awꞈ caˇ leh hpu tanˇ shaw k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu tanˇ shaw chehˇ htaˇ teˇ g'aˇ k'ai ve htaꞈ awˬ nyi pa yawˇ shiˆ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. အစဉ်ကရုဏာ အမြဲတမ်းခံစားနေ နာရီတိုင်းမှာ ခြေချော်ခွင့်မပေးသူပါ။ လမ်းပြရှင် ကွယ်ကာလို့ စောင့်ရှောက်ပေးတဲ့ အမြဲစံနိုင် လုံခြုံရေးဝတ်ခဲ့ နေအစဉ်ကရုဏာ အမြဲတမ်းခံစားနေ နာရီတိုင်းမှာ ခြေချော်ခွင့်မပေးသူပါ။ လမ်းပြရှင် ကွယ်ကာလို့ စောင့်ရှောက်ပေးတဲ့ အမြဲစံနိုင် လုံခြုံရေးဝတ်ခဲ့ အမြဲတမ်းကောင်းမြတ်လွန်းတဲ့ဘုရား ဟာလေလုယာ အမြဲတမ်းကြီးမြတ်ဆုံးသောဘုရား အမြဲတမ်းကောင်းမြတ်လွန်းတဲ့ဘုရား ဟာလေလုယာ အမြဲတမ်းကြီးမြတ်ဆုံးသောဘုရား အနာမှာ ခရစ်တော် ကောင်းမြတ်လွန်းနေတာ နေအစဉ်ကရုဏာ အမြဲတမ်းခံစားနေ နာရီတိုင်းမှာ ခြေချော်ခွင့်မပေးသူပါ။ လမ်းပြရှင် ကွယ်ကာလို့ စောင့်ရှောက်ပေးတဲ့ အမြဲစံတိုင်း လုံခြုံရေးဝတ်ခဲ့ နေအစဉ်ကရုဏာ အမြဲတမ်းခံစားနေ နာရီတိုင်းမှာ ခြေချော်ခွင့်မပေးသူပါ။ လမ်းပြရှင် ကွယ်ကာလို့ စောင့်ရှောက်ပေးတဲ့ အမြဲစံတိုင်း လုံခြုံရေးဝတ်ခဲ့ အမြဲတမ်းကောင်းမြတ်လွန်းတဲ့ဘုရား ဟာလေလုယာ အမြဲတမ်းကြီးမြတ်ဆုံးသောဘုရား အမြဲတမ်းကောင်းမြတ်လွန်းတဲ့ဘုရား ဟာလေလုယာ အမြဲတမ်းကြီးမြတ်ဆုံးသောဘုရား အနာမှာ ခရစ်တော် ကောင်းမြတ်လွန်းနေတာ အမြဲတမ်းကောင်းမြတ်လွန်းတဲ့ဘုရား ဟာလေလုယာ အမြဲတမ်းကြီးမြတ်ဆုံးသောဘုရား အမြဲတမ်းကောင်းမြတ်လွန်းတဲ့ဘုရား ဟာလေလုယာ အမြဲတမ်းကြီးမြတ်ဆုံးသောဘုရား အနာမှာ ခရစ်တော် ကောင်းမြတ်လွန်းနေတာ ခရစ်တော် ကောင်းမြတ်လွန်းနေတာ Teˇ geh hpu tanˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ naˍ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma peˬ k'ai pa k'ai leh, hk'aˬ ma haꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpu htawˇ kaꞈ nawˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ peˬ maˇ pa k'ai leh, nawˬ geh lo laˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ piˇ jaˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ te ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ yaˇ nehˬ siˉ coˇ caˇ ve yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon dawˇ nyi leh yuˬ laˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ shaw hpoˆ taˍ peuˬ ve G'uiˬsha-oˬ, tanˇ tuˬ chi htaꞈ daꞈ kehˬ tcuh laˇ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ teˇ kaˬ lo k'awꞈ caˉ leh yuˬ leh yehˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon tanˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh ngaˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ yuˬ leh bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ peuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui a poˍ k'ai ve htaꞈ shaˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ shehˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, ngaˆ ehˉ teˇ moˍ cawˬ ve ceˇ. G'uiˬsha hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˆ ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ oˇ htaˇ G'uiˬsha hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo toˍ laꞈ k'uˉ maˇ cawˬ ceˇ. Chi teˇ hkui hk'a shuˍ, yawˇ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, pawˆ cuˉ pawˆ cuˉ te leh le, pawˆ lawˆ pawˆ lawˆ te leh te toˇ ve ceˇ yawˇ hui teˇ hpaˍ. Hk'e te te toˇ leh teˇ nyi hk'e gaˬ leh G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Kehˉ, ngaˬ hpanˍ ceˬ taˍ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ vuiˬ teˇ maˬ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Awˬ vuiˬ chi ve htaꞈ a shu g'a ga pfuhˇ taˆ laˇ le k'oˆ leh na nyi piˇ ve ceˇ. Oˇ htaˇ, laˇ caˬ shiˉ lonˉ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ chi awˬ hkeh uiˍ jaˇ ve aꞈ pa taw leh awˬ vuiˬ chi awˬ maˇ pfuhˇ gaˇ-oˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh pa taiˇ ehˉ chi kaꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ le k'o, ngaˬ awˬ hk'e leh awˬ hkeh iˉ jaˇ leh awˬ vuiˬ chi maˇ pfuhˇ gaˇ neˬ, ngaˬ maˇ pfuhˇ g'aˇ henˇ jaˇ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh, faˆ htawˇ ehˉ chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ awˬ hk'e leh g'uiˇ gehˬ jaˇ ve awˬ vuiˬ pfuhˇ-a k'o ngaˬ maˇ g'uiˇ gehˬ-oˬ. Hk'e te pa taw leh awˬ vuiˬ chi ngaˬ maˇ pfuhˇ gaˇ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh to nuˇ to shaˆ hk'a biˇ cawˬ ve teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'awˬ na piˇ ve awˬ leh meuˇ a shu teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve awˬ vuiˬ aꞈ maˇ jaw k'ai le k'oˆ k'o, ngaˆ ehˉ teˇ hpaˍ ceˇ, yaꞈ sheh pawˆ lawˆ pawˆ lawˆ te k'ai ve ngaˆ ehˉ teˇ hpaˍ chi maˇ jaw k'ai. Yawˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha-oˬ k'oˆ ve ceˇ, ngaˬ hui teˇ g'uiˬ chi awˬ hkeh ehˉ i jaˇ ve aꞈ pa taw leh ngaˬ hui pfuhˇ maˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ taˇ pfuhˍ laˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui pfuhˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ ehˉ te leh pfuhˍ laˇ k'oˆ piˇ ve leh, hk'e te leh G'uiˬsha chi kaꞈ le, yawˇ hui ve cawꞈ nawˉ diˬ awˬ hk'aw lo le, cawꞈ nawˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ teˇ diˬ pfuhˍ piˇ-a ve ceˇ. Hk'e te pfuhˍ piˇ-a leh ngaˆ ehˉ teˇ g'uiˬ chi awˬ pawˆ lawˆ pawˆ lawˆ te toˇ chehˇ ve leh le, yawˇ chi hk'a dehꞈ k'aꞈ pawˆ maˇ gaˬ-oˬ naˉ, tuˉ li paˍ li te leh g'awˬ pawˆ chiˇ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o, tuˉ li paˍ li te piˇ-a ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ yawˇ chi G'uiˬsha k'a muiˬ chiˇ mvuh ve chi maˇ jehˇ ceˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, tuˉ li paˍ li te leh hk'e te pawˆ, hk'e te pfuhˇ leh hk'e te pawˆ k'ai ve, hk'e te leh k'ai k'ai leh yawˇ chi yaꞈ k'aw k'aˉ lo k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha pfuhˍ piˇ-a ve awˬ vuiˬ aꞈ hk'a dehꞈ pfuhˇ leh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ tuˬ cawˬ k'o htawˆ caˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te pawˆ toˇ, hk'e te pawˆ toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, mawˬ la leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui pfuhˇ-a ve awˬ vuiˬ chi yawˇ hui aꞈ chi hk'e te chiˇ taˍ laˇ ve hk'a shuˍ k'ai ve ceˇ. Awˬ vuiˬ aꞈ yawˇ chi awˬ vuiˬ aꞈ g'a pfuhˇ-a ve k'oˆ ve chi maˇ g'a hkanˍ caˇ-oˬ. Awˬ vuiˬ oˇ ve chi yawˇ hui aꞈ g'a ga pfuhˇ-a laˇ ve hk'e le te leh yawˇ hui g'a hkanˍ caˇ ve ceˇ. K'awehˬ lawehˬ k'ai ve naˉ, k'awehˬ lawehˬ k'ai leh yawˇ hui hk'e te g'a hkanˍ caˇ la ve ceˇ. Hk'e te leh mawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'oˆ k'o, yawˇ hui ve awˬ vuiˬ lonˉ chi hk'awꞈ nawˉ pfuhˍ piˇ ve oˇ ve chi ce sheˍ leh, yawˇ hui ve pfuhˇ-a ve awˬ vuiˬ awˬ hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma tawˆ la le k'oˆ k'o, yawˇ hui ve toˍ laꞈ k'uˉ tawˆ la ve ceˇ. Hk'e te toˍ laꞈ k'uˉ tawˆ la leh, yawˇ chi awˬ hk'aˬ leh ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo le ponˬ toˇ g'a ve, mvuhˇ hpe lo k'o ponˬ toˇ ve teˇ hpaˍ leh yawˇ hui te g'a la ve ceˇ. Hk'e te leh, G'uiˬsha paˇ lo kaꞈ le yawˇ hui chi awˬ hk'aˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ponˬ k'ai g'a ve, yawˇ hui ve hpehꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o, awˬ lawn ehˉ chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui aꞈ G'uiˬsha pfuhˍ laˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ teˇ maˬ cawˬ le. Hiˉ paˍ cawˬ ma teˇ hpaˍ k'o chi teˇ hkawꞈ g'aˇ hteꞈ g'a hiˉ chehˇ ve chi nawˬ hui g'a pfuhˇ-a ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ vuiˬ chi ve aꞈ le nawˬ hui awˬ heˆ jaˇ pfuhˇ maˇ g'aˇ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ, awˬ vuiˬ chi htaꞈ pfuhˇ taˆ aꞈ leh le g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh G'uiˬsha ve hkui paˇ lo jiˆ k'ai leh le, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ pfuhˇ taˆ leh coˇ caˇ leh te k'ai ve k'o, teˇ nyi k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˆ ehˉ teˇ hpaˍ yawˇ hui ve awˬ vuiˬ lawehˬ k'ai ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui coˇ caˇ chehˇ ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ teˇ nyi k'o lawehˬ k'ai leh g'a shehˍ hpaˇ g'a shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve geh teˇ geh le, biˇ lawꞈ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu awˬ hpawehˇ chaw lo liꞈ te liꞈ yaꞈ ve kanˉ leh le liꞈ hpu te ve k'o, awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ ve kanˉ htaꞈ chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve ngaˬ hui Shaˍlonˉ maw maw hto hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ngaˬ hui Shaˍlonˉ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Siˍ yiˉ bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, awˬ yanˇ piˇ laˇ ve, a hkaw anˬ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui saˍ laꞈ ma, kuˬ laˇ paˇ laˇ ve saˍ laꞈ ma leh yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Gaˬ la ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˉ lawˉ peuˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yeˬ chaweh huˉ chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yeˬ chaweh huˉ chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ ve 119 maˬ, ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Liꞈ hpu tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ hk'aˬ hk'e daꞈ kehˬ piˇ tuˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ daꞈ kehˬ piˇ g'a ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 16 hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ baˬ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ tuˬ saˍ ma k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ dawˇ nyi ve yoˬ le. Aˬ suhˉ teˇ yaꞈ pa chi awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ chaw aˬ htoꞈ ma awˬ shiˉ le k'oˆ k'o, bvuhꞈ viˇ g'uˇ ve, ca tuˬ dawˬ tuˬ hawˉ tuˬ tawˍ daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ bvuhꞈ puiˉ ve ca tuˬ k'oˆ ve ngaˬ oˇ ve teˇ hkawˇ maˇ yehˇ ve le. Bvuhꞈ puiˉ ve ca tuˬ k'o awˬ ca kaꞈ bvuhꞈ ve le. Bvuhꞈ puiˉ ve dawˬ tuˬ k'oˆ k'o iˉ kaˆ dawˬ kaꞈ bvuhꞈ ve law. Hk'e te leh ngaˬ teˇ hkawˇ hk'a dehꞈ htehꞈ keu ve mehˍ le. Bvuhꞈ viˇ g'uˇ ve, bvuhꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, viˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, te ve maˇ laˇ k'o, g'uˇ kaꞈ g'uˇ ve teˇ pawˆ tiˉ kawˆ tcuh ve naˉ yaˇ teˇ hpaˍ le. Bvuhꞈ viˇ g'uˇ ve ca tuˬ dawˬ tuˬ hawˉ tuˬ, chi teˇ hpaˍ tawˍ daꞈ ve awˬ nyi. Hk'e k'o laˬ tuˬ ve shehˆ shinˉ, August a pa 17 nyi chaw aˬ htoꞈ ma awˬ nyi k'awꞈ cawˇ le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu awˬ nyi k'awꞈ cawˇ ve, ponˬ laˬ htaˇ Liꞈ hpu shinˉ nyi k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'o, teˇ hpaˍ maˇ dawˇ cawˇ leh Liꞈ hpu awˬ nyi k'oˆ k'oˆ leh le, Liꞈ hpu awˬ nyi g'a k'awꞈ k'oˆ a. Hk'e k'o chi nyiˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ le k'o, bvuhꞈ viˇ g'uˇ ve ca tuˬ dawˬ tuˬ hawˉ tuˬ aꞈ tawˍ daꞈ gaˇ k'o awˬ kaˍ awˬ nu yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ cawˬ leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ leh ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ chehˇ k'o lehˬ, kanˉ chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'aˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ hk'e ngaˬ chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ma mvuhˇmiˬ chehˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ k'o, a ciˉ a shaꞈ e laˬ, chehˇ a shaꞈ e le, hpehꞈ haˍ jaˇ e le, hpu ca kaꞈ haˍ jaˇ e le. Awˬ pa e kaꞈ hpu ca haˍ jaˇ meh, yaˇ teˇ nu choˬ liꞈ henˇ la ve le, hk'a hpu hk'a shawˍ yehˆ le, hpu ca haˍ jaˇ, hpu kaꞈ ca g'a. Awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ hpu kaꞈ awˬ hpu aˉ pawˇ le a, awˬ hpu pawˇ jaˇ le. Ngaˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ liꞈ henˇ k'awꞈ la gehˇ htaˇ chi awˬ, 2013, 14 hk'awꞈ htaˇ yoˬ naˉ, Htaiˇ hpu teˇ baꞈ chi awˬ ma hpu 30 hkawꞈ htehꞈ, yaꞈ nyi hk'aˬ ma gaˬ dawˇ e. Htaiˇ hpu teˇ baꞈ chi awˬ ma hpu 130 hkawꞈ htehꞈ awˬ hk'oˆ kaꞈ taˆ e sheˍ le. 30 hkawꞈ te leh 130 hkawꞈ htehꞈ gaˬ laˇ-oˬ. Hpu awˬ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ pawehˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca dawˇ maˇ tawˆ, hpu ca haˍ jaˇ ve. Oˇ hk'e te a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ le k'o, chehˇ ve cawˬ ve awˬ liˇ luˬ k'ai ve yoˬ. Chehˇ cawˬ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve yoˬ. Shu hk'aˬ hk'e te le, social media, trends, shu hk'aˬ hk'e te k'ai chawˇ le yoˬ. Teˇ hpaˍ awˬ kiˇ shawˍ ve hk'e hk'aw diˬ ehˉ hiˆ maˍ piˇ ve law k'o, oˇ g'aꞈ te chehˇ mehˍ le. Yaˇ miˇ haˉ yehˬ teuˬ cawˇ naˍ maˇ cawˇ naˍ maˇ shiˍ, oˇ shu te chehˇ mawˬ, view maˇ ve, view maˇ ve a yuˬ ve law yoˬ le. Oˇ nyi shu hk'e hk'aw diˬ hiˆ chehˇ k'o, yawˇ kaꞈ g'aꞈ hiˆ ve, cawˇ naˍ maˇ cawˇ naˍ maˇ dawˇ nyi-oˬ. A hpu g'a k'o yaꞈ piˇ-oˆ. A hpu ca haˍ jaˇ pa taw naˉ, awˬ liˇ luˬ k'ai ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Kawˆ hkawˇ maˇ nawˇ-oˬ. Chaw mawˇ teˇ k'oˆ chehˇ ve, taˇ te taˇ te yaˇ-oˬ, taˇ te mehˍ k'o, taˇ te taˇ te k'oˆ piˇ, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'aꞈ te k'ai ve le. Yaꞈ taw hkawˇ nawˇ mehˍ k'o, maˇ nawˇ-oˬ, maˇ nawˇ le. Hk'a dehꞈ te veuꞈ k'o maˇ veuꞈ le, choˬ maˍ oˇ maˍ te laˇ k'o, chi teˇ hpaˍ chi hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi awˬ liˇ luˬ k'ai chehˇ ve a g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ teˇ hkawehˇ na nyi gaˇ ve le. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh lo maˇ k'oˆ, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ le. Chi hk'e haiˬ ve awˬ tcuhˉ yanˇ awˬ hk'aw lo, haiˬ ve awˬ tcuhˉ yanˇ awˬ hk'aw lo, Chiˇ mvuh ve liꞈ 119 maˬ, ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yaˇ nehˬ hui k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ daꞈ kehˬ piˇ g'a ve yoˬ ceˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu yaꞈ k'aw maˇ cawˬ law le, cawˬ kaꞈ maˍ laˇ ve. Hk'e k'o August ha pa 17 nyi kaꞈ, Liꞈ hpu shinˉ nyi, Liꞈ hpu awˬ nyi cawˇ ve htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ maˇ nyi ma awˬ hk'aw lo keu tcuh gaˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ lawˉ peu teˇ hkawˇ ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, Chiˇ mvuh ve liꞈ 119 maˬ ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ ve le. Chi teˇ hkawˇ awˬ lawˉ peu dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ tcuhˆ peuˬ aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˆ peuˬ hk'aˬ ve aꞈ teh a le, awˬ hkuiˉ puiˍ aˬ ma teh a le k'oˆ gaˇ ve. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi le nawˬ a shaꞈ teꞈ ve, teˇ nyi le nawˬ yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve, teˇ nyi le nawˬ dawˇ nyi chehˇ ve, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'aw aˬ htoꞈ ma le awˬ hkuiˉ puiˍ aꞈ le. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a hpehꞈ cawˇ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui shehˇ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve awˬ lawn kaˇ jaw, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve awˬ lawn kaˇ jaw le. Haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve chaw k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'oˆ lo hk'a dehꞈ chehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. A teˇ hkui ngaˬ a ciˉ mawˇ la leh naˉ shiˍ yaˇ nehˬ teuˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ na g'a-o k'oˆ ma le. Uˉ hkeh mvuh kaꞈ hpu la leh le, naˬ yehˬ kaꞈ zuhˬ la leh naˍ maˇ shiˍ yaˇ nehˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ g'aꞈ mi-o le. Yaˇ nehˬ teuˇ aˬ ma k'oˆ daꞈ chehˇ le k'o, k'awꞈ g'aꞈ jaˇ na nyi leh, kaꞈ htawˆ kaꞈ htawˆ k'oˆ chehˇ k'a paˆ k'oˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma le, ngaˬ awˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ngaˇ hk'awꞈ liꞈ henˇ ve kaꞈ htawˆ chi ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve, hkawꞈ htawˆ tiˉ shiˍ-aw le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ htawˆ k'oˆ laˇ ve chi aˬ ma na k'oˆ ve k'awꞈ g'aꞈ na nyi leh, nyeh g'uiˬ chehˇ ve, yuˇ g'uiˬ chehˇ ve na g'a law vaˬ le kaꞈ htawˆ. Daꞈ ve laˇ k'o k'awꞈ g'aꞈ na nyi leh maˇ daꞈ daꞈ ve law chi chi le. Mui hk'awˇ nyi-a k'o, tehꞈ nehˉ nehˉ te leh le, hpui lawˇ ehˉ kaꞈ tehꞈ nehˉ nehˉ te leh hk'e yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpoˆ-a mawˬ. Chi mehˆ laˬ hpehˇ yeˬ saiˍ naˍ kawˍ hpiˍ saiˍ naˍ dawˇ leh ca nyi k'o maˇ heˆ law, kaꞈ htawˆ ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui meuˇ ciˉ tuˬ paˇ keu kaꞈ kaꞈ htawˆ teˇ gaˬ la-oˬ law le. Chi ve chi daꞈ ve maˇ heˆ law mehˍ le. Shaˍ hehnˇ k'o shaˍ luˬ-e ve mehˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ chi awˬ kaꞈ htawˆ maˇ heˆ-aw le. Awˬ hkuiˉ puiˍ chi awˬ Liꞈ hpu k'oˆ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ chi awˬ ice maˇ heˆ k'oˆ ve, kaꞈ htawˆ leh maˇ hehnˇ-a laˇ k'o yawˇ ice keu ve mehˍ. Yeˬ hkehˇ dawˇ keu ve le. Shiˍ-a le ice k'oˆ-a laˇ k'o, yeˬ hkehˇ dawˇ keu-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ hteꞈ hehnˇ-a laˇ ve, ice keu-a laˇ ve kawˆ tuˬ cawˬ ve mehˍ le. Chi kawˆ tuˬ cawˬ ve. A lo ngaˬ hui ve awˬ tcuhˆ puiˍ awˬ hkuiˉ puiˍ chi awˬ happy water maˇ heˆ k'oˆ ve, happy water maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve awˬ tcuhˆ puiˍ chi awˬ ice maˇ heˆ, yaꞈ ma maˇ heˆ. Oˇ ve awˬ hk'oˆ lo awˬ hkuiˉ puiˍ ca te k'o leh ngaˬ hui teˇ co-e ma luˬ-e laˇ mehˍ, teˇ co-e ma luˬ-e laˇ mehˍ. Yaꞈ ciˉ ciˉ ca taˍ te chehˇ k'o, haˉ te k'awꞈ la-o le, haˉ te k'awꞈ k'awꞈ la-o. Oˇ ve awˬ nehˬ maˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ heˆ-aw le. Teˇ pawˆ pawˆ, saˍ laˍ, awˬ chawˇ kaꞈ hk'e te k'oˆ ma le. A le, ngaˬ hui maˇ g'aꞈ te piˇ-a k'o awˬ chawˇ aˉ hpehꞈ-o k'o, taˇ ca kawˆ taˇ ca hkiˉ le. Nawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ chawˇ k'o k'o lehˬ, yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ chawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ k'oˆ ve pa taw leh aˬ ma kaꞈ g'aꞈ te la law le. Awˬ paˆ kaꞈ g'aꞈ te la law ce le. Awˬ chawˇ te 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 leh awˬ chawˇ paˆ k'oˆ ve pa taw leh awˬ paˆ kaꞈ g'aꞈ te k'ai ve maˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi co-e hk'aw lo hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve. Hk'e pa taw leh a yehˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ biˇ lawꞈ-o law. A shaꞈ teꞈ maˍ tuˬ loˍ law. Oˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ yeˬ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve tehꞈ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Maˇ peuˬ sheˍ mehˍ le. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'oˆ-a. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ g'a teꞈ ve le. Aˬ htoꞈ ma te laˇ g'a leh le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a le, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ-o. Chiˇ mvuh ve liꞈ 119 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ laˇ g'a ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ 119 maˬ ka naˉ 105 awˬ hk'aw lo g'a hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ sheˍ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ ve hkui sheh awˬ pon aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve yaꞈ k'aw awˬ pon awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ la k'oˆ ma. Ngaˬ lawˇ hpeˇ chaw ceuˬ awˬ pon Liꞈ hpu te chehˇ ve pa taw leh, oˇ yuˇ chehˇ kuiˬ paˇ teˇ hkui teˇ hkui g'a taˆ-e ve le. Meuˇ yaˇ hpawˇ, meuˇ yaˇ awˬ g'a ca haiˉ ve yoˬ laiˉ pawˆ. Teˇ haˉ gaˬ leh, teˇ hkoꞈ hkanˇ ngaˬ awˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo haˉ ve, oˇ awˬ baˬ hpawˇ chaw hk'a biˇ hpoˆ haˉ kuiˬ cawˬ. Awˬ bawehˇ lehˬ haˉ k'o, 500 yuˬ-a, 100 yuˬ-a g'a piˇ ve, 50 yuˬ-a g'a piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ awˬ baˬ zuhꞈ ve teˇ moˍ chi hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ hk'a maˇ fuiˍ pehˍ mawˬ le. Hk'e te k'o caˉ hk'aw hk'e te zuhꞈ ve, teˇ g'aˇ ve a 15 yuˬ ceh g'a piˇ ve. Teˇ haˉ gaˬ leh ngaˬ chehˇ te nawˇ la, a ma te nawˇ la leh k'o, yaˇ miˇ ma Laˇ huˍ ma teˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ a laˇ k'o ma, pawˆ oˇ htoˇ chi hpaˇ mehˍ, pehˇ kaꞈ maˇ tuˉ sheˍ kaꞈ teˇ geh chehˇ a k'oˆ ve law k'oˆ ve le. Hk'e te k'o ngaˬ chehˇ, a ma lehˬ chi pehˇ maˇ tuˉ pehˇ tuˉ ve k'oˆ ve awˬ liˇ kaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ pa taw na. Hk'e te k'awꞈ g'a dawˇ nyi htaˇ leh, oˇ kaˬ lo taˆ e leh awˬ hk'e Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ le, meuˇ hpehˇ taˆ e, meuˇ pawˍ taˆ e, meuˇ yaˇ taˆ e, siˉ leuˇ taˆ e leh, oˇ paˉ awˬ kanˉ ca te caˇ g'aˇ ca ga te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ yanˇ yanˇ k'o k'awꞈ la leh oˇ meuˇ yaˇ awˬ ca haˉ la ve law. Hk'e k'o awˬ choˬ paˉ awˬ meuˇ awˬ teˇ geh hpoˆ aˉ ve pa taw leh, teˇ geh chehˇ a yoˬ k'oˆ ve law k'o, oˇ mawˬ leh oˇ le. Oˇ hk'awꞈ nawˉ paˉ k'o awˬ hpawˇ cawˬ a naˍ awˬ miˇ cawˬ a naˍ kaꞈ maˇ shiˍ le. Oˇ toˇ chi hpaˇ mehˍ pehˇ kaꞈ maˇ tuˉ tuˉ teˇ geh chehˇ a yoˬ k'oˆ ve law k'oˆ leh, oˇ hk'e te k'oˆ a laˇ ngaˬ chehˇ te nawˇ la. Awˬ, nehˬ maˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ kaꞈ hkeˆ miˬ laˇ awˬ lawn dawˇ ve le, hkeˆ miˬ laˇ awˬ lawn dawˇ ve. A ma hkeˆ miˬ le, shu kaˇ laˇ teˇ k'o, one night stand k'oˆ ve le. Yaꞈ puiˉ aˉ mawˬ daꞈ awˬ shawˉ k'o leh nawˬ leh ngaˬ maˇ shiˍ daꞈ-oˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ teˇ g'aˇ ceh mehˍ, nawˬ hk'aˬ chehˇ naˍ kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ, nawˬ a shu naˍ kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ, laˬ teˇ geh pawˆ daꞈ. Yaꞈ puiˉ aˉ teˇ g'aˇ pawˍ shawˉ k'o maˇ shiˍ-oˬ, one night stand teˇ haˉ ceh ve le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ nehˬ maˇ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hkeˆ miˬ laˇ awˬ lawn k'oˆ leh ngaˬ g'a mawˬ. Hk'e naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ chi, a ma pa taw naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ le k'o, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh yuˬ maˇ k'ai ve pa taw yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ ve le, mvuhˇmiˬ hpehꞈ a g'aˇ hteꞈ dawˇ a tuˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw a htoꞈ ma pa taw le k'o, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai chehˇ ve pa taw le. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai. Nyiˇ te baˆ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la ve, hkawehˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ maˇ chehˇ ve pa taw leh awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ ve deˇ deˇ yoˬ mehˍ le. Hkawehˉ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ chehˇ kuiˬ ve ve chi nawˬ a maˇ piˇ gaˇ-oˬ le, ngaˬ ve aˉ yanˇ chi nawˬ a maˇ piˇ gaˇ pa taw leh, oˇ teˇ g'aˇ k'o chi teˇ g'aˇ g'a ve oˇ ve a heuˆ gaˇ ve pa taw leh, hkawehˉ ve, oˇ ve a pa taw leh ma mvuhˇmiˬ chi luˬ e ve, Kaˇ laˇ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ jaw le, ma mvuhˇmiˬ hk'e taw hkawehˉ puiˉ ve mvuhˇmiˬ maˇ mawˬ jaw k'oˆ laˇ ve le. Kaˇ laˇ teˇ kaꞈ shiˍ law. Ma mvuhˇmiˬ chaw teˇ chi hkawehˉ puiˉ jaˇ law ce le. Ma mvuhˇmiˬ hk'e taw hkawehˉ puiˉ ve mvuhˇmiˬ aˉ mawˬ jaw k'oˆ laˇ ve awˬ tehˬ yoˬ law le. Hkawehˉ puiˉ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ gawˬ maˇ ve, gawˬ maˇ g'a ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Naˆ hoꞈ leh hpehꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ daꞈ ve hteˇ ve awˬ g'euˆ paw laˇ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui juˇ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw lo chehˇ yoˬ k'o, hk'a peu-eˬ chi awˬ a suh piˇ-oˬ laˇ, teꞈ chiˉ dawˇ a tuˬ maˇ cawˬ laˇ, teꞈ chiˉ ha kuiˬ maˇ cawˬ laˇ. Oˇ hk'e kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui huˉ yeˬ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tehꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ chehˇ ve, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ tehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ chehˇ ve, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ ve yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na hpeuꞈ maˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a shaꞈ g'a teꞈ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ htaꞈ peˬ pa laˇ g'a ve kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12:2 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve k'o, nyi ma pa la leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa la ve yoˬ. Nyi ma pa la leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa la ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ g'a mawˬ le. Yawˇ a shaꞈ teꞈ ve aˬ nyi aˬ nyi, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Hkriꞈ htaꞈ shuˍ chehˇ-aw laˇ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi yawˇ tawˇ yaw shaˉ yaw ve chi Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la chehˇ-aw laˇ. Hkriꞈ paˉ lo k'ai chehˇ laˇ, Hkriꞈ te ve hk'e le te k'ai chehˇ law laˇ. Oˇ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ meuˇ meuˇ pa la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawꞈ leh g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ ve htaꞈ awˬ g'euˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5:16 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le ngaˬ hui chehˇ yeˬ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. August ha pa 17 nyi teˇ maˇ gaˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve teˇ nyi maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ doˆ keu chehˇ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ nehˬ hiˉ nehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh, aˬ htoꞈ ma kanˉ ca te piˇ le. Laˇ huˍ liꞈ maˇ g'a henˇ ve chaw teˇ hpaˍ Laˇ huˍ liꞈ henˇ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ gu piˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ liꞈ maˍ piˇ tuˬ saˍ laꞈ paˍ saˍ ma teˇ hpaˍ maˇ cawˬ k'oˆ k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hu tawˆ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ dawˇ law leh te chehˇ ve le, te chehˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ ma Liꞈ hpu ca g'aw kaꞈ tcuhˉ kuiˬ hk'a maˇ pawˍ k'oˆ ma, aˬ zuˇ maˆ k'oˆ maˇ shiˍ-oˬ le. aˬ hpeˆ neˆ k'oˆ k'o kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ. Maˇ hkawˇ ngaˬ hui shiˍ jaˇ-oˬ tehꞈ naˉ awˬ chi taˇ awˬ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ aˬ zuhˆ maˆ k'oˆ laˇ maˇ shiˍ, aˬ hpeˆ neˆ k'oˆ kaꞈ maˇ shiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ hkawˇ hk'a dehꞈ kehˬ leh te bvuhꞈ a laˇ k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ kehˬ leh na g'a ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ liꞈ maˍ ve kanˉ hk'a te chehˇ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu yuˬ tawˆ ve kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ le, chaw ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu maˇ cawˬ sheˍ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu cawˬ la tuˬ awˬ pon ga piˇ te piˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hk'a te chehˇ ve hk'a peu-eˬ dawˇ law kuiˬ awˬ lawn lonˉ ma chi aˬ htoꞈ ma le k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'euˆ htaꞈ mawˬ tuˬ, kawˆ faiˇ htaꞈ shiˍ tuˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw maˇ hpiˆ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ hk'aw lo te laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, Laˇ huˍ liꞈ shiˍ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Liꞈ hpu piˇ a k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ le, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a ve kaꞈ, laiˉ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Lawˇ hpeˇ chaw ceuˬ a teˇ hkui Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo 16 k'oˆ ceh tiˉ peuˬ sheˍ le. Hk'e kaꞈ teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ hpaˇ chi awˬ ponˬ laˬ htaˇ k'o bon yehˬ maˇ laˬ le. Yawˇ tzuhˬ dawˬ ve, hk'e k'o ngaˬ hui choˬ kaꞈ Maˍkuˆ liꞈ te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍkuˆ liꞈ htaꞈ awˬ hkawˇ yuˬ keu piˇ leh, le teˇ shawˉ teˇ shawˉ shinˉ nyi shawˉ k'o naˉ hpaw piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te hpaw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ leh, awˬ leh meuˇ yawˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ na nyi ve awˬ hk'aw lo le, yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi ma pa la ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ bon yehˬ gaˬ la ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ tzuhˬ tawˍ leh awˬ hk'e, a teˇ hkui bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo g'aˇ va g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve. Aˉ lawꞈ lawꞈ ve Liꞈ hpu chi awˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ le, ngaˬ hui awˬ hkawˇ ceh hpaw piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi ma pa la leh awˬ hk'e, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu lehˬ ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ yeˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, shu paiˍ ve htawˇ yawˇ hui maˇ paiˍ. Paiˍ ve maˇ paiˍ ve k'o, aˬ ma k'oˆ chehˇ le le, hk'e te hkui sheh awˬ g'aˇ nuˇ leh paiˍ ve k'oˆ chehˇ maˇ heˆ. Shu venˇbaˆ te ve htawˇ yawˇ venˇbaˆ maˇ te k'oˆ gaˇ ve le. Shu hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te k'ai ve htawˇ, yawˇ chi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve pa taw leh, yawˇ chehˇ yeˬ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shu naˆ hoꞈ kuiˬ lo hpaweh ve htawˇ, yawˇ lehˬ awˬ g'euˆ geh laˬ ve, shu bon yehˬ lo maˇ laˬ ve htawˇ, yawˇ lehˬ bon yehˬ lo laˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ g'euˆ hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ hk'a dehꞈ na g'a taˍ ve htaꞈ pa taw leh le, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ g'aꞈ ca ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ lo gaˬ la ve yoˬ. Yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ geh hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ, shu venˇbaˆ te k'o kaꞈ maˇ te. Chi hk'e ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi chaw yaˇ kaꞈ yehˇ g'a ve pa taw leh, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ te puiˉ sheˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ tuˬ awˬ yanˇ maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ yeˬ k'ai-o le. G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ g'a ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ la piˇ-oˆ le. G'uiˬsha yehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ shaˍ maˇ la k'o, maˇ mvuhˇmiˬ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh chehˇ pyawˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ kehˬ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh bon g'a lawˬ hpehꞈ ve awˬ pon, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ ve laiˉ ceuˬ cawˬ taˍ leh, maꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh g'a hpaw g'a jaw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˉ cawˬ ve htawˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ gawˬ leh chehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh hpoˆ taˍ leh, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ geh g'a chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ pon, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ shiˍ iˉ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ laˬ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'a henˇ yuˬ taˉ peuˬ ve awˬ pon kaꞈ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. G'a kaˇ peuˬ ve bon hkawˇ awˬ hk'aˇ suh yuˇ teˇ hpaˍ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha yuˇ teˇ g'aˇ le geh chehˇ piˇ sheˍ. Daꞈ ve kehˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ, mvuhˇmiˬ shoꞈ shaꞈ ve awˬ yanˇ maw la peuˬ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve hteˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo vaiˉ chaweh k'awꞈ cawˬ la leh, mvuhˇmiˬ htawˇ kaꞈ gawˬ leh k'awꞈ cawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ haˉ nawˬ htaꞈ teˇ geh, nawˬ geh teˇ geh ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ, nawˬ geh lo bon lawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ kanˉ te laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui law nyi chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui choˬ kaˬ lo Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ pon kaꞈ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ hpawˇ chaw awˬ hk'aw lo g'a va g'a jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ leh, chaw maˇ maˇ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon, k'awꞈ caˉ leh chiˇ aꞈ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ htaꞈ tanˬ leh yawˇ htaꞈ g'a ga piˇ chehˇ ve saˍ paˍ saˍ ma teˇ g'aˇ le le htawˇ, chehˇ sha cawˬ sha leh dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ leh G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo leuˉ leh chiˇ aꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yaˇ nehˬ awˬ hoˉ hpehꞈ ve saˍ laꞈ ma htaꞈ tanˬ leh, kaꞈ nu yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shiˉ naꞈ piˇ-oˆ. Yuˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve ha hpu yuˇ geh chehˇ ve piˇ ve htaꞈ pa taw leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sheh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ ve chehˇ ve nyi ma maˇ cawˬ leh, cuˇ yiˍ biˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a sheh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shiˉ k'awꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, choˬ kaˬ lo gaˬ la ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le awˬ pon htawˇ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ gaˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ hk'a henˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ kaꞈ luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ hpuˇ leh, a shu yawˇ G'uiˬsha tcuh piˇ ve teˇ kaˬ lo yuˇ htawˇ hk'a k'awꞈ chiˇ aꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon shiˉ k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ hk'a dehꞈ henˇ taˆ e gaˬ tuˬ awˬ pon htawˇ awˬ bon shiˉ naꞈ piˇ hk'a shuˍ yuˇ lo chehˇ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ tanˬ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ bon shiˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ htawˇ G'uiˬsha k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ lawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yuˇ teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ bon hk'a chiˇ aꞈ g'a leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'awꞈ caˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon shiˉ naꞈ piˇ sheˍ. Bawˬ daꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le geh lo htawˇ G'uiˬsha nawˬ chehˇ leh ga piˇ-oˆ. Awˬ pa ve teˇ hpaˍ hkeuꞈ hkeuꞈ naˉ naˉ te leh yuˇ htaꞈ liꞈ henˇ tcuh taˍ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ tanˇ hk'a dehꞈ henˇ awˬ leh, teˇ nyi G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ bon shiˉ naꞈ laˇ-oˆ. Nawˬ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shiˉ k'awꞈ naꞈ piˇ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ haiˬ va tawˆ taˍ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ yuˇ ponˬ g'a leh, G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ ve awˬ hk'aw lo yuˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ g'a ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ, caˉ leh awˬ bon shiˉ k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, puiˉ aˉ ngaˬ hui bon lawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ yehˬ hk'aw lo k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo g'a te k'ai tuˬ ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shiˉ k'awꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Henˇ ve jawˬ ve htaꞈ htawˇ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shiˉ naꞈ laˇ. Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ htawˇ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shiˉ naꞈ laˇ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ htawˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ taˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui k'awꞈ mawˬ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shiˉ naꞈ laˇ tuˬ, g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ mawˇ nawˬ bon htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ ha pa ve aꞈ teˇ pawˆ le, nehˬ hpawˇ ve, nehˬ hpawˇ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'e k'o ngaˬ hui awˬ hpawˇ chi lo kanˉ te chehˇ ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ le, kuˬ ve awˬ hk'aw lo bon g'a bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ ve htaꞈ te laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ laꞈ lonˉ maw maw htoˇ le, yawˇ awˬ to htaꞈ ngaˬ hui ve jeˇ caw awˬ hk'aw lo laˬ leh, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo luˬ jaˇ chehˇ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ laˇ sheˆ laˇ ve, hk'e k'o biˇ lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ, le awˬ lawn peuˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, a suhˍ suhˍ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo g'a ka loꞈ e leh te k'ai laˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Bon lawˬ bon ca laˇ ve teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, hk'e k'o a shu yawˇ puiˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh g'a ka chiˇ aꞈ k'ai laˇ taˍ ve le shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ sheh k'ai la tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, suhˍ nawˬ hkanˇ Wa hkawˇ Wa hui le Wa hkawˇ မြို့သစ် lo chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ cawˇ ve yoˬ le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o nawˬ hui awˬ vuiˬ cawˇ ve yoˬ. Hk'e k'o suhˍ nawˬ hkanˇ Wa hkawˇ Wa hui chehˇ ve leh Wa hkawˇ မြို့သစ် lo chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ shi tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ g'aweh laˇ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui shiˍ laˇ tuˬ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve 17 nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu shinˉ nyi le, oˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ အမေးအဖြေ te tuˬ yoˬ, na nyi yawˇ hk'awꞈ te tuˬ yoˬ k'oˆ leh k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui g'aˇ-oˬ ve chi awˬ hk'aw leh Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh teˇ g'aˇ le le teˇ moˍ le le le, Yoˇhanˬ liꞈ htaꞈ g'aw taˍ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, a suhˍ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ kaꞈ teˇ pawˆ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ la ve yoˬ. 17 nyi teˇ shiˉ le ngaˬ hui shehˆ shiˉ teˇ shiˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui na nyi yaw hk'aw ve htaꞈ te tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu teˇ hpaˍ le g'aw puiˉ a ve teˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, hk'a dehꞈ g'aw taˍ sheˍ le. Hk'aˬ teˇ g'aˇ shu aꞈ kehˉ cheuˬ jaˇ naˍ, hk'aˬ teˇ g'aˇ shu aꞈ kehˉ tawˇ g'a maˇ jaˇ naˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui shehˆ shiˉ teˇ shiˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a shiˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la ve, bon lawˬ bon ca la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, online hk'aw lo te leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'aw yuˬ sheh yuˬ la piˇ-oˆ. Awˬ bon jaˇ. Bon jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui shiˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ chi htaꞈ jehˇ taˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon awˬ leh meuˇ G'uiˬsha htaꞈ k'a mvuh hkawˇ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˇ hpehꞈ tuˬ, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 169 hpehꞈ ve yoˬ. 169 maˬ ngaˬ yonˍ puiˉ tuˬ, ngaˬ hui k'a mvuh liꞈ chi htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shaˍ lonˉ geh teˇ geh le bon shiˉ hkanˍ yuˬ peuˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ pawˆ htaꞈ jehˇ taˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 169 maˬ ca mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ geh tu ve awˬ hk'aw lo k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ yeˬ leh, daꞈ jaˇ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve, hteˇ cawˇ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh veuꞈ deh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shinˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi bon lawˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.